20 provincia khitinakati yapumpi uwam qamastan jumanakar arunt'atapta, aka Valle tuqunna, ukhamarak Yungas tuqun qamasiraktan, ukhamarak altiplano, jilpach jiwasax aymaranakax qamastan, jumanakar arunt'atapta, Diosay jumanakar bendecipxätma. Wakisirakiw hermanos, na pachaw sarxaraki, qharüru apasin mä tantachäwi aka 20 provincia, ukat, uka tantachäwitakiw qharürutakixa jawsthapita hermanos 20 provincia, jumanaka jutant'apxamaya hermano, kuna jan walt'äwinakas utjchi qharüru arsuwiñän, ukat qharüru misturakini resolución, ukhamaraki convocatoria misturakiñäni, qharüru apsuwiñäni, aka 8, 9 de enerotakiw convocapxaraki hermano Benjamín, ukhamaraki hermano Nicanor Torrejón. Janiw jupanakaruxa anchis ñanqhachañ munkarakti, porque markachiri sarakinixa kunam sarnaqasktan, kawkhim sarnaqasktan, entonces, hermano Nicanorxa, jupa arunt'ataraki, ukhamaraki hermano Benjamín, kuna jan walinakas utjchixa, jiwaspura askist'asxaña wakisirakiw hermano Freddy. Entonces, ukatamawa na jupanakar sawita, chi qharas jutchini qharatakis convoctarakiw hermanos, jupa janiw jaqsarañpäkiti. Khitisti jan juchaniki kunats aqsarañänix. Entonces, ukatamaw jupa hermano Benjamín sista, jut maramitaxa, kunamti convocatoria sika informt'awima. Kunats jupanakak apsuwayapxixa, jan nanakar yäqasa mä convocatoria, aka 8, 9 de enero. Ukatakiw jumanakar jallallt'atapsma, jutap qharürxa, akhama mayni kullakas arsuwiraki, pasajenakas irxatkiwa, t'antas qharat tal vez irxatawixsini, aka gobiernonkiri, digamos, khitati ichax sarantawayki jupanakax sapxaraki, janiw nanaka irxataykapxät, sum sarantañäni, utjaniw mä suma qamasiw, pero mayta jupanakjamakiw nuwasxapxaskamacharaki, panini, entonces, nanaka khitinakata más que todo, 20 provincia, a nivel, digamos, nacional, indígenas, pueblos indígenas originarios, mä jilaru confiapta, como es Edman Lara, pero uka jilasti, ya está, mä juk'it iñis muchutjamakiw uñjasxaskamacharaki, entonces, nasit jan nuwasipxaspati. Rodrigo Paz, como ukhamarak Edman Lara, mayak sarantapxaspa, markachiratak trabajapxaspa, jan jupanak nuwasipxas, interesjamakiw utjxaskamacharaki, chiqpachansa, q'aranakjamakiw muyuntxapxasa nanakar, profesionalnakaxa aymar taypinxa utjapxarakituwa wawanakaxa, estudiapxaraki, entonces, jupanakas merecerakiwa, aka ministerio tuqunakansa irnaqapxañpax, pero aka Rodrigo Paz, janiw munkasamachita, aka ministronakax yasti yaqha q'araqamakiwa, más que todo, orientenkir, aka Santa Cruzkan qamir jaqinakakiwa, yasti taqpach ministerio kattapitamax, entonces, ukatma hermano Freddy, jumaruxa achikt'awisma, aka aru jan ukhama, digamos, paspant, sino jiwasaxa, amuyt'irirakitanaw, amuyt'iramaxa, nayraqatan sarantañax wakisirakiw. Entonces, aramintixa, jutapxamay hermanos, hermanas de tercera edad, adultos mayores, jumanakaya parlakapawixñan, qharüru mä resolución mistuni, ukhamarak convocatoria 8, 9 tak misturakini hermano, ukatakis qillqatawiñäni, jiwas mayt'asiñäni. Juchanïkarus, juchanïtaw sas ist'awrakiñäni, jan juchanïkasa jiwaspurax parlakipasiñaxa, wakisirakiw hermanos. Jan jiwaspur ñanqhachasis. Nayas juchanïyax, hermanos, hermanas, sapxit aka juch lawita hermano Remigio, janiw wal lurawiktat, ukas wakisirakiw ajanupach lluchkataña, saña, juma janiw walktat, nayas aka 8, 9, ukatxa apnuqawayxawa, aka cargo utki ukxa apnuqawayxawa, janiw nayax yasta mayamp munkarakta, pero khitinakax ajllitapchit, jumanakax hermanos, aka 8, 9nxa, khitinakax jilanakay mä sumpach irxarchin, uk jumanakas irpxarintakixa, ajllinxapxarakitaw hermanos, hermanas. Ukatwa hermano Freddy, 20 provincia jallallt'awita, jumanakampi qharüru parlakipañäni, aka Ciudad del Alto, ukhamaraki 14 distrito, jupanakampi juntuki irnaqapxarakta. Entonces, aka Federación Departamental de Adultos Mayores, jumanakas jutantapxma, ukhamaraki hermanos, hermanas de La Hoyada, khitinaka awkinak taykanak qamastanxa, jumanakas jutantapxma, hermano, mayt'asiña wakisiw, ukhamaraki jawillt'atapxarakta dirigentes, ex dirigentes, qharürux amuyt'añatak jutat, janiw akan utjañpäkit, nanak adulto mayorkamaki parlakipañapxät, no, hermanos, wakisiw, hermanos, ex dirigentenak utjaraki, hermano, jumanakampis parlakipt'aña wakisiw, hermano, hermanas, ukatwa jumanakaru qharüruxa jawillt'atapta, a las 9 de la mañana, campo ferial, aka Ciudad del Alto, calle 2, ukkharuw apasin, hermanos, niya localas, niya permiso mayt'arakiwa, y jilanak kullakanakax purjanipxarakiniwa, narjanakax janiw Yungasat purirïkapxänti, jichha Yungasat purxapxi, hermanos, Yunguinak Coroico, ukhamarak Chulumani, Sur Yunga, Nor Yungas, mayor ampliadonak purxapxarakiw, hermanos. Jupanakas yatxapxiwa, purjanipxaniw, hermanos. Entonces, jan jiwasanapuraxa ñanqhachasiña wakispat, sino jiwaspura parlakipañäni. Jani khitis jan pantjasiritan, hermanos. Taqi pantjasiritan, entonces, pantjasiramaxa ya está, mä disculpa, sí, mayt'asiwixani, entonces, ukampix nayraqata sarantaskañaki, hermano, entonces, ukatwa, na radio purjaw, juspagarsma, hermano Freddy, y qharuruxa, kunapacharusa purunuqtanipxani arumantixa, jilata Remigio. A las 9 de la noche, ukaru convocata, oh, perdón, 9 de la mañana, perdón. Alway, alway, ¿no? Alwata, hermanos, pantjasiña utjapnira, 9 de la mañana en punto, ukaru purjan hasta las 2 kama tukuyatäxan, hermanos. Ukat, jumanakam parlpawañäni mä sumpacha, hermanos, entonces, aka convocatoria mistixa, aka Benjamín tuqut kama, hermano Nicanor tuqutsa, ukarukiw jiwa nanakaxa jaysawapxaraki, hermanos, pero mä convocatoria mistuni taqpach sillunakampi, hermanos. Jani mä qawqha jilatak apskarakispat, ¿no ve? Entonces, nanakaxa qharüruxat khitinakay purjanipxin ukhama, ukhama uka silluntawapxani, ukatxa, uka convocatoria mistxani 8, 9 de enero ukhataki. Ya. Walik jilata Remigio, ukhamasti arumantiwa tantacht'asipxata aka campo ferial, ¿no? Aka campo ferial, aka Ciudad del Alto, ya, calle 2, ukhanwa tantachasipxax, hermanos, misturakini que resolución misturakini, aka gobierno tuqutakis, hermano, jumanaka kunas nuwasipta, kunats jumanaka akham arch'ukusinaka utji, mayast'asim, sas ukham misturakin, aka 2000 bolivianos nanaka ofrecipxit, ukats misturakin jumax phuqhañamaw, hermano presidente, jani inaki, o nanaka kusisikapxitasmat, sino aka 2000 bolivianoxa jumax ofrecipchistax, sum qamañatak awkinakax, nanaka wali kusita jaquntapta aka elección, primera elección, ukhamarak segunda vuelta, 2000 chachurichistanix, entonces, nanakax wali kusita ukham jaquntapta, hermano, entonces, uks phuqhañparaki, hermano Rodrigo Paz, ukhamarak Edmar Lara. Yaqha kuna ofrecimiento aka pueblo boliviano ofrecichixa, ukanaks phuqhañparaki, jani k'arisiñpäkit, ¿no ve? Entonces, ukatama qharas uka resolución mistuwayan, hermanos, may aka qhanañchawañ munta, hermano. Jiwasan yänaksaxa, chinunakaw katuntataski khaysa qhuya markanakan, entonces, jupanakasa sarxañapaw markar, janiw sar lunthatir jutkapxaspat, entonces, qharaxa uka resolución mistu, ukat nanaka purijani, uka Cámara de Diputados, Cámara de Senadores, ukhamarak presidente purjawapxaraki, ukhamarak ministro de Minería, ukarus purjawapxarakiwa, ukatxa ch'iqantätarakiniwa a nivel nacional, digamos, a medios de comunicación, hermanos. Walik. Walik jilata Remigio, y hasta qhanañcht'ataxiw jilat kullakanak, jilir jilat kullakanak. Adulto mayor, jay ukhamanak, y hasta jumanakaxa purt'anipxam arumanti alwata llätunka alwapacharu, aka campo ferial calle 2 Ceja El Alto, jay ukanwa, y hasta tantacht'asipxäta, sasin qhanañcht'awarakistu. Walik jilata Remigio, sí, a ver, este, hermanos, jakuwi, tal vez ajust'anipxstasma, ya, jan khitiyatkapxsaxa, nan jakuwixa, aka celular tuqutxa 712 15 025, ukawa teléfono tuqutxa ajust'anipxta, tal vez khitixa, tal vez jani sum iwikapxsipta aka convocatoria tuqutxa, pero convocatoria ch'iqintatarakiw, hermanos, uka jakuwi ajust'anipxtata 712 15 025. Jallallakipana, hermano Freddy, juspagarsma jumar. Walik. Akham cobertura churatamat, hermano. Walik, parlt'atatawa, jay ukhamat jilata Remigio, jupampis aruskipt'awaytan,